Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo ĕp phim kâo. Anŭn kâo nao pơ čar dih, nao pơ glai klô. Anai hơjan biă mă anai, hơjan hlim. Ƀu thâo yă hyu, ƀu thâo hơget. Hơjan dih. Anai kâo nao pơ tông ma thư anai. Ĕp năng ƀing plơi, ƀing mơ̆n ñu, ƀing krong hăng ñu. Kâo pĕ kơ mơ̆n thâo kơ. Anai glan anai nao pơ ñu anai. Hua ñu anai. Anai ngă trang trại ñu anai. Ngă trang trại ñu, anai, rông ƀing bê, ƀing mô, ƀing nŭ lŏm anai. Đĭ hua ak đeh. Hâo, nŭ ƀâo sô kroh yơh. Sô kroh kĕt, sô kroh ĕ tăm ñu đĕ. Yang khăt đưm đĭ anai. Anai kira tơtep tê ñu anai anai. Dŏ, ĕp. Dŏ, ƀơi, tơtep tê. Lĕ kơ hơmê dŏ yơh, ñu anai. Kơ hmâo kai ôh anai. Kơ mĭn kơ anŭn ƀă. Mă. Mă kơ. Kơ mơ̆n. Čô ñu mơ̆n, pô kơ mơ̆n ƀă. Hă? Ƀă anai rŏk dêh anŭn kăp dih dih. Ƀu tar hă. Tơp dêh. Kơ anai. Rŏk anai. Lĕ hăng pĕ anŭn wih. Hăng pĕ. Hăng pĕ. Ƀuh, ƀu thâo ƀuh anai. Kơ. Bơ̆t nao hăm nă. Yă. Mĭ Thư anai. Anai, mă Thư anai. Tŏ ƀơ̆n wang nao huañ klă. Hă? Wang nao huañ hă? Wah, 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 wah. Anai. Wang sembuk yơh. Sembuk yơh? Ĕp, hmâo apui mơ̆n hă, hmâo apui thon. Pô pô kah, hmâo apui kah, lu kah. Anai kah. Đu lĕ ƀâo mơ̆ ƀing tai mơ̆ hơget mơ̆. Anai kah. Ƀâo tai. Anai ƀing tar tê. Tê anai. Ƀuh. Ƀing plăng hăng. Hua tê anai anai. Kah. Anai hua anai, hua djuai anai, hua čăng anai. Anŭn ƀing ƀâo ñu anŭn. Weh. Weh. Ƀing ƀâo ñu. Ƀing ƀâo tai ñu anai. Ui. Ƀing ƀâo anai. Hua ƀing čăng anai. Anai hua lĕ anai. Hua gih anai hă? Đĭ hua hă? Lĕ. Tŏng čô hua hă? Anai. Mă gĕt. Anai. Mă mă reo. Mă mă reo. Ăt hă? Ăt hă? Gơlan. Tŏ pơyun thăng tar hă? Gơlan. Mă sĕ. Mă sĕ. Anŭn jơ̆ng hă? Jơ̆ng. Tih hua lĕ tih. Tih. Tih anai. Hua mă huai. Mă huai. Ñu nao hăm anai. Ñu nao anai. Ñu nao ĕp thăng.